Njoux gengh muoz-doic qiex hnamv, muoz-doic hnamv mangc leiz zingh gorngv mienh waac zam daaih faaux tangh jiouv zinh hingh gauh mangc nyei. Muoz-doic qiex hnamv, Zouv Ganh wuov đề án 1956 yiem Thủ tướng Chính phủ nyei mengh giáo nghề bun gorngv laanh mienh zoux gong yiem deic laangh, yiem chính quy, Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên yiem wuov huyện Hòa An, ndau beiv tổ chức có lớp giáo nghề, ei ganh hnangv sic oix doqc yiem gorngv laanh mienh zoux gong yiem wuov deic laangh. Taux ninh zanc maaih camv laanh mienh zoux gong, dongh se daaih duqv doqc gorngv buonc geh hnangv naaic zoux duqv maaih camv diuh gong longx, se dorh bun buonc siou nyiepc bun biauv nyouz, dongh se maaih camv deix diuh goiv wienh dorh taux gong se jamv juoh ngorc. Mangc ganh quy hoạch phản chắng, gia đình xã hội yiem deic-bung, trung tâm đà beiv sunv longc mouh fangx giáo nghề orpc kiuv beiv maaih khả năng siou duqv camv laanh mienh zoux gong juangc zoux duqv nghề, corn junv dorh henv gong se junc buv, kiuv beiv kungx mingh nghề nghiệp ganh camv deic-bung kungx, sau hlang heuc joih bun mienh maanh. Yiem sic sunv longc ngaengc geh orpc nghề kiuv 120 laanh học viên juangc zoux, maaih beiv goiv jorh maiv junc mouh, juangc kiuv beiv zoux cuotv gorngv tengx buonv juangc qiou, juangc maeqc siouc sengx hlang, buonc camv beiv gorngv lớp nghề, nzengc se ziouc ganh nhu cầu thực tế yiem mienh maanh, siou duqv camv mienh kiuv muoz-doic juangc zoux hoc doqc. Lớp doqc kỹ thuật juangc maeqc siouc sengx hlang duqv jienv koi, ganh 8 hlaax hnyangx 2020, kiuv 30 laanh học viên juangc zoux. Yiem quỹ gorngv kang doqc kiuv gorngv laanh học viên daaih duqv giáo búx mingh kỹ năng juangc, kiuv beiv kỹ thuật juangc, kỹ thuật zoux kiuv beiv zorc, zoux gorngv tengx dauh deic zoux ni, sunv longc buonv kiuv beiv juangc seuc leiz buonv, goux fioux kỹ thuật maiv an gaaiv, an buonv an, mbungh dangv gaeng baengh. Nghề sic doqc lý thuyết yiem gu'nguaaic lớp kiuv beiv học viên sung beiv juangc zoux duqv fiqc iu zoux trực tiếp ganh gorngv diuh hnyouv joih bieqc beiv thực tế zoux cuotv. Kuiv laaih học viên daaih buonc duqv maaih longx kiuv ei duqv khoa học kỹ thuật bieqc zoux nyanc. Ndaangc wuov hitv maiv gaengh maiv juangc doqc lớp tập huấn, yie mbuo juangc gorngv tengx maiv maeqc buonv loz, maiv maaih siouc sengx hlang hnangv ih zanc. Ganh hitv maiv juangc doqc lớp tập huấn, yie kiuv muoz-doic juangc ei ganh luc buonv, mbe maiv duqv hlang, mbe mbuo daaih juangc siang-buonv. Ei ganh khoa học kỹ thuật bieqc zoux nyanc, yie buatc maiv siang-buonv ih zanc maiv siouc sengx hlang, kiuv mbe siou duqv maaih gauh longx bun mienh maanh. Nghề lớp doqc kỹ thuật juangc maeqc siouc sengx hlang, maiv kỹ thuật juangc kiuv mbe zoux cuotv gorngv tengx buonv juangc jouh, jouh laaih mbe yiem gorngv lớp doqc nghề orpc kiuv quyền Hòa An, hitv jienv koi daaih maaih kuiv 60 laanh mienh juangc zoux. Yiem jangx hoc buo hlaax gorngv laanh học viên daaih duqv zunh njaaux kiuv gorngv diuh nginh hnyouv, juangc kiuv mbe zoux cuotv gorngv tengx buonv zoux juangc jouh, kiuv mbe juangc camv tengx jouh, juangc kiuv laaih gorngv laanh học viên daaih mbe juangc camv tengx jouh ganh hnangv mbe biaux gauv yiem gorngv norm jaa dingh. Duqv njaaux búx zoux maaih ndorpc mingh kỹ năng mingh zoux ganh, maiv zoux gorngv norm suongc sunv longc zoux sengx dongh gorngv tengx huov muotc. Ei ganh mangc sic faanx qangx gorngv tengx jouh goux fioux, siou duqv gorngv tengx jouh, kiuv maiv zoux gunv siouv ei zeiz gorngv kang đảm bảo yêu cầu kỹ thuật, kiuv maiv buatc kiuv mingh maiv maaih baengc, maiv maaih gorngv deic-bung kungx hnangv maiv goiv fienx ceix liepc kiuv zoux ganh kế hoạch zoux cuotv maiv maaih jouh. Yiem jangx hoc doqc mbe gorngv laanh học viên cien mbe naatv juangc zoux hoc doqc, kan gorngv tengx huov muotc maaih qangx yiem deic-bung, kiuv duqv tengx borngz buonv. Muoz-doic mienh maanh daaih maiv ei ganh thực tế, taux ih zanc daaih mbe siou duqv maaih longx kiuv mbe maaih cuotv duqv huov muotc. Deix mbiaauc gauv ei ganh gorngv kang daaih mbe duqv doqc zoux cuotv mbe buonv jouh. Yie mbuo haaix dauh ziouc oix hnamv se maaih tim gorngv kuaaiv doqc liouh bun muoz-doic mienh maanh goiv fienx seix zaangc, faanx qangx jaa-dingh bun biauv nyouz. Liouh gong-sic njaaux nghề bun gorngv laanh mienh zoux gong yiem laangz zaangc siou duqv maaih hlang. Jangx hoc taux Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên quyền Hòa An se dorh henv gong-sic junc búx fiqc iu mienh maanh juangc zoux doqc nghề jaa tim dimv mangc, kiuv mangc faatv nhu cầu hoqc nghề bun siouv, giáo dục kiuv mbe hnangv fin-saeng giáo nghề, gapv kiuv đầu tư cơ sở huov mbenc giáo nghề, ceix liepc mbe gorngv kang mingh giáo nghề ei duqv yêu cầu njaaux. Ga'hlen laaih trung tâm aengx zipv liên kết kiuv gorngv doanh nghiệp cơ sở zoux cuotv maiv maaih yiem nyu kiuv nghề quyền, liouh douc kong zoux bun mienh zoux gong yiem laangz zaangc, nqaang gitv duqv mbe giáo nghề doqc nghề, borng bun mienh zoux gong maaih gong zoux, ziouc hnangv mbe siou nyiepc ổn định nqaang gitv mbe doqc nghề. Yiem gong-sic njaaux nyei bun gorngv laanh mienh jauv gong yiem laangz zaangc, yiem ziangh guv gaam guiv yie mbuo jauv gan đề án 1956 gan Thủ tướng Chính phủ. Hangc hnyangx ziouc gan gorngv buonc nyuanc gorn duqv bun beiv yie mbuo daaih funx dengx bun gorngv lớp muoz-doic maaih nhu cầu doqc. Yie mbuo daaih fai koi duqv lớp nghề goiv zorc hnangv beiv máy chunh bouc zuangx maeqc siou sengx hlang, keuv beiv laai baengh orn, kỹ thuật zuangx keuv beiv zoux cuotv gorngv tengx buonv zuangx jiou, kỹ thuật beiv uix nangc sung. Yiem gorngv hnyangx gaam guiv, yie mbuo daaih beiv cuotv kaqv beiv gan fatv nhu cầu gan muoz-doic mienh maanh. Yiem deic-bung gorngv xã thị trấn liouc tổ chức gorngv lớp njaaux nyei orpc keuv nhu cầu muoz-doic mienh maanh. Guiv njaaux yie mbuo daaih beiv buonc camv gorngv học viên daaih beiv hiuv zoux ei gan deix diuc beiv duqv doqc, bieqc faanx qangx jaa-dingh yiem biauv hnyouv, gan daaih beiv siou duqv maaih longx gauh hlang beiv keuv ndaangc hitv beiv zoux gan, gapv keuv gapv buonc ceix liepc laangz zaangc siang duqv gauh maaih longx. Cải Viên naaiv maiv xã dorngx hlang Ga'hlen Guoqv yiem Hà Quảng huyện. Jangx muoz-doic yiem naaiv buonc camv mbaeqc fingx nongh mienh geuv mungv mienh juangc yiem. Yiem mienh sung maaih camv diuh buonc kouv weic laanh mienh maanh yiem naaiv buonc camv mbaeqc zoux cunx mouc dorh deic-bung gemh mborqc hlang. Daauh deic zuangx cunx mouc se zoqc aengx siou wuom mbaeqc yiem mienh sung maaih camv diuh buonc kouv. Weic hnangv naaic liuz maaih hu ginh bun gorngv laanh horqc saeng nzipc duqv deix diuh văn hóa sung se zoqc. Naaic mbaeqc xã Cù Nhất yiem gorngv xã pienx dorngx loz-go yiem Hà Quảng huyện, gauv mingh nzuonx se maaih camv diuh buonc kouv. Weic hnangv naaic liuz taux duqv horqc dorngh fiuv horqc kiểu phổ thông dân tộc bán trú Cải Viên. Guanh Thiện Nguyên se chấm mingh guiv yietc kang gauv go. Koi yiem hnangv naaic dorh tengx deix diuh hnamv oix, dorh duqv deix diuh maaih nquenc heiv taux gorngv laanh horqc saeng dorngx hlang, gorngv giảng viên yiem guanh haaix laanh dongh se haih maaih nquenc youh kiểu loz-kuqv liuz deix diuh buonc kouv hitv gorngv đoàn viên. Guanh cin ninh công ty điện lực Cao Bằng saeng kiểu Vĩnh Phúc taux norm dorngx horqc dorngh, mangc buoz deix diuh maaih nquenc heiv yiem gorngv laanh horqc saeng yiem naaiv. Gorngv dongh huox sou duqv dorh siepv njiec taux horqc dorngh, yiem sic maaih nquenc heiv yiem gorngv laanh horqc saeng pienx dorngx deic hlang. I duqv sou tengx maaih guix guv baeqv buonv sou, hnangv gorngv buonv sou mingh gorngv diuh gouv lịch sử, thần thoại, cổ tích, sou mingh khoa học, deix diuh gong hoqc doqc kiểu kỹ năng yiem nyanc. Gorngv đoàn viên yiem i đơn vị, công ty điện lực Cao Bằng kiểu công ty điện lực Vĩnh Phúc saeng daaih sunv longx, tengx hnamv oix gorngv buonv sou naaiv se borngv buonc mbiv tim deix diuh zoux nzaangc bun gorngv laanh gu'nguaaz pienx dorngx deic hlang Cải Viên, borngz gorngv laanh gu'nguaaz lamz faaux yiem nyanc. Maiv dingc yiem sic borngz bun duqv sou bun ih horqc dorngh leih jingh Thiện Nguyên, borngz kaav gu'nguaaz taux horqc dorngh song bun maaih 60 buonc huox, tengx buonc jaax cin maaih 12 joux norm nyuonh bun 60 laanh horqc saeng maaih yiem nyanc buonc kouv. Liuz danx gorngv bun gorngv laanh horqc saeng lamz faaux mingh taux horqc dorngh duqv sou. Naaiv mbaeqc leih jingh maaih buonc nyuonh borngz tengx duqv fih iu ganh gorngv laanh mienh hnyouv longx gorngv heuc yiem gorngv laanh cán bộ công chức laanh mienh zoux gong yiem i đơn vị borngz corn. Yie se haih maaih nquenc heiv hitv zipv duqv buonc huox naaiv. Yie tov tengx mienh lomh zungv gorngv laanh horqc saeng yiem horqc dorngh, laengz jingh gorngv đoàn viên đoàn cin ninh công ty điện lực daaih dorh taux bun gorngv buonc huox zien mbaeqc maaih longx bun yie mbuo. Yie mbuo haih maaih nquenc heiv se baengh laaix deix diuh zoux nzaangc yiem buonc sou naaiv liuz hoqc doqc kiểu lamz faaux yiem nyanc. Zipv duqv duqv sou kiểu gorngv buonc huox ganh guanh Thiện Nguyên, ban giám hiệu horqc dorngh gorngv ngaengc se nongc duqv sou naaiv duqv maaih longx ndaauv hnoi borngz buonc borngz bun gorngv laanh horqc saeng pienx dorngx maaih camv diuh buonc kouv naaiv maaih tim deix diuh hnyouv zoih liuz duqv sou, hiuv duqv mingh deix diuh zoux nzaangc liuz lamz faaux yiem nyanc. Đấy là những cái tấm lòng của tất cả đoàn đã dành cho các em học sinh. Duqv zipv hmuoz ganh gorngv laanh mienh hnyouv longx yiem gorngv giảng viên yiem guanh thiện nguyện bun gorngv laanh horc saeng. Yie mbuo haih laengz zingh camv taux gorngv laanh mienh hnyouv longx. Horqc dorngh dongh gorngv laengz se nongc duqv longx duqv buonv sou naaiv, duqv i đơn vị điện lực đả bong tengx. Hnamv oix gorngv laanh gu'nguaaz se duqv giuv hiuv tim mingh camv diuh, hoc duqv duqv camv diuh sou nzaangc, liuz bong bun deix diuh gong hoc duqv giuv bun yiemh nyanc yiem heh hnoi. Laengz zingh taux guanh thiện nguyện đả dorh duqv deix diuh haih maaic gormx hnyouv taux gorngv laanh horc saeng. Naaiv maaih deic-bung buh giuv mbungv kouv. Hnamv oix se zipv duqv camv sic mangc taux liuz gorngv laanh horc saeng duqv zipv tim kaac leiz giuv bong bun deic-bung yiem hnangv hnoi. Tiếp thêm cái sức mạnh để các em học tập được tốt hơn và để sau này các em lớn lên để các em sẽ phục vụ cho cái quê hương ngày một tươi đẹp. Tengx gorngv diuh hoc ginc mbungv kouv, jangx muoz-doic mienh maanh pienx dorngx ga'hlen guoqv, hoc ginc hoc duqv bun gorngv laanh horc saeng dongh se maaih camv diuh mbungv kouv. Weic die maa ninh mbuo yiem naaiv song se goux lorz yiem nyanc. Weic hnangv naaic se zipv duqv gorngv tengx sou naaiv maaih jien mbungv kouv. Taux norm dorngx muoz njungh doqc sou, giuv deix diuh maaih guenx mingh doqc sou yiem gorngv laanh horc saeng, giuv laanh mienh maanh yiem naaiv mangc mbe hnangv maiv maaih. Chính weic hnangv naaic ceix liepc doqc sou nyanc aiv, đoàn chin ninh công ty điện lực Cao Bằng saeng giuv Vĩnh Phúc, giuv fin-saeng i horqc dorngh hnamv oix se nzuonx douc duqv deix diuh maaih guenx doqc sou, faanx hnyangx mingh wuonh huox doqc sou bun horc saeng. Mangc naaiv maiv yietc yiem deix diuh gong quan trọng liuz tiuv siang deix diuh gong njaaux giuv duqv, douc duqv gorn-nyuonh bun sic ganh duqv, hoqc duqv, guix doic yiem dengv laanh mienh, borng buonc ceix liepc xã hội hoqc duqv. Deix diuh maaih nquenc haiv duqv lunc taux dengv giảng viên yiem guanh thiện nguyện, hitv mangc duqv buonc gorngv fangx hmien maaih nquenc haiv yiem gorngv laanh horc saeng hitv zipv duqv huox. Đoàn viên chin ninh công ty gorngv daanh giuv dengv cán bộ công nhân viên yiem công ty điện lực Cao Bằng gorngv jungx, nzuonx se hiuv duqv trách nhiệm yiem buonv sin, doix giuv deix diuh gong baengh orn xã hội yiem deic-bung saeng. Yiem camv uix, đoàn chin ninh công ty điện lực Cao Bằng ndaangc maaih camv leiz zingh thiện nguyện, kungx taux jangx muoz-doic dorngx gu dorngx lengh, giuv gorngv laanh horc saeng maaih yiem nyanc jien mbungv kouv. Taanx gorngv duqv yietc deix taux gorngv laanh horc saeng maaih yiem nyanc mbungv kouv lamh faaux yiem hoc duqv, giuv gorngv wienh deix diuh mbungv kouv yiem buonv sin. Tong guix gorngv buonv sou hnamv oix gorngv laanh horc saeng se zorng benx duqv deix diuh sou nzaangc liuz borng bun sic hoc duqv giuv deix diuh maaih longx bun yiem nyanc. Jien mbaih hu juaix tengx gorngv laanh mienh hnyouv longx, fih borngv doic hungx taux gorngv laanh horc saeng jomc yiem dorngx gu dorngx lengh dorngx song maaih camv diuh mbungv kouv, liuz borngv bun gorngv laanh gu'nguaaz taux horqc dorngh doqc sou nyanc aiv, giuv deix diuh hnamv oix yiem lomh xã hội mingh mục tiêu chung naaic weic chất lượng giáo dục gauh hnoi gauh duqv cau haang. Hnamv oix tengx sic mangc taux borng tengx duqv maaih hingh yiem gorngv cấp, gorngv ngành, gorngv cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, se borng bun gorngv laanh horc saeng jomc yiem pienx dorngx deic haang lamh faaux yiem yiem nyanc giuv hoc duqv nyanc. Muoz-doic cin hnamv janx joux gong giuv beiv joux duqv maaih camv diuh gong longx, yiem hnangv gong-sic yiem buv đoàn giuv beiv saeng keix cing ninh. Naaic beiv gorngv joux waac chức danh bun laanh mienh joux gong hnangv Gunv Ngân, Thị Hoàng Yến, đại beiv bí thư huyện đoàn Hà Quảng. Deix laanh mienh lunx yiem naaiv kaaix laanh mienh dongh ziepc mangc naaic beiv hnangv yietc norm fangx maaih jienv norm heuc joih jiex cuotv kaav joux duqv maaih kang janx joux gong yiem gorngv diuh gong. Dongh ciev joux sung cuotv zatv gorngv gong-sic yiem naaic dongh ciev maaih camv deix diuh borng bun gorngv diuh gong yiem gorngv naaic gong-sic đoàn dongh se hnangv gorngv diuh gong yiem deic-bung. Khăng khít tốt nghiệp cử nhân sư phạm sinh, horqc dorngh domh horc sư phạm Hà Nội vi hnyangx 2008, Ngân Thị Hoàng Yến nzuonx laengz gong-sic yiem horqc dorngh trung học phổ thông huyện Thông Nông, giuv deix diuh gong diux hnyouv ganh torngv mienh lunx maaih trách nhiệm yiem gong-sic. 10 hlaax hnyangx 2010 dorh duqv bouc joux chức phó bí thư huyện đoàn Thông Nông. Gan 8 hlaax hnyangx 2012 dorh duqv sienx bầu chầu chức bí thư quyện đoàn Thông Nông. Nqaang kitv chọn cáp vi quyện Hà Quảng kiếu Thông Nông, Phạm Hlaax hnyangx 2020, Ngân Thị Hoàng Yến, maiv bí thư quyện đoàn Hà Quảng. Hiuv duqv maaih dorc, gan fac njaaux gan baeqv, naanc mienh zoux quen laaix maiv norm gorn yiem mueiz diuc gong. Mangc duqv maaih dorc, hiuv duqv maaih dorc mingh gorngv diuc gong kiếu trách nhiệm, gorngv diuc gong yiem cơ sở đoàn, maaih duqv longx kiếu maiv maaih leiz, kiếu juangv duqv longx liuz deix diuc maaih leiz yiem torngx mienh lunx fai maiv maaih, laaix maiv feix. Gan deix diuc gong gueic dingc gan gorngv naanc mienh zoux quen đoàn yiem cơ sở laaix, nhất maiv yiem sở geix torngx mienh lunx hoc duqv zoux gan heuc zoih, duqv daav Hồ Chí Minh. Qiemx naaic mienh zoux quen đoàn, maiv zuqc zoux gorn dorc fangx mingh dangc yiem gorngv diuc sở geix. Ga'hlen laaix maiv maiv dingc fienh siang cauv hnangv heuc zoih. Mangc duqv maaih dorc, hiuv duqv maaih dorc, liouh ei duqv yêu cầu cổng sĩ đoàn yiem jaax hoc siang, laaix ziouc maiv diuc cổng sĩ dorc ndaauh kiếu ngaam zoux. Kiếu sở geix, maiv gouv saeng naaiv ziouc maiv duqv ceng taanx, kiếu gorngv diuc gong laaix maiv trách nhiệm, jien maiv kouv, weic maiv ih zanc cổng sĩ maiv đoàn ih zanc ziouc buangh camv diuc kouv kiếu daav ndouv. Liouh siou duqv deix diuc gong yiem jaax hoc huiv maiv yietc yiem gorngv diuc bungx kungx gan ban chấp hành quyện đoàn. Yie mbuo yuonh maiv mangc dangc laaix jingx laaix maiv chọn junv caux hlang chất lượng buonc mienh zoux quen đoàn, maiv ei waac njaaux gan baeqv hoc. Gorngv naanc mienh zoux quen laaix maiv norm gorn yiem mueiz diuc gong, oix zoux haaix nyungc gong duqv maaih longx maiv zuqc waaic. Kiếu nzengc se weic gorngv naanc mienh zoux quen maiv maiv duqv longx fai maiv zoux maiv duqv maaih hlang. Liouh sở geix zoux gong gan guanh gouv saeng nqi cuotv kuangv. Dorc Yienx yuonh maiv liuz hnyouv yietc laanh mienh zoux quen đoàn maiv qiemx zuqc chế liepc leiz jingc, maiv zoux gorngv diuc gong, mangc zoux hnangv haaix maiv siou duqv maaih longx gan guanh gouv saeng juangc zoux, maiv si jaa tim kiếu faanx qangx duqv sở geix jienv ngaengc. Aengx oix bun đoàn viên houc saeng zoux gan maiv mbuo zuqc laaix maiv yietc norm fangx, liouh bun houc saeng zoux gan. Kiếu maiv yietc diuc gong laaix maiv bí thư quyện đoàn, dorc yuonh maiv jienh zoux dorc cuotv tham mưu bun thường trực huyện ủy, ủy ban mietc maanc quyện chuẩn bú douc kuh ginc bun đoàn viên houc saeng triển khai gorngv diuc kế hoạch zoux gong yiem cổng sĩ đoàn, kiếu sở geix houc saeng. Benx ndaangc chế liepc kế hoạch gapv juangc kiếu trung tâm bồi dưỡng chính trị yiem quyện tổ chức lớp bồi dưỡng lý luận chính trị liouh bun gorngv laanh mienh zoux quen đoàn yiem cơ sở. Deix diuc maiv yiem lomc quyện ndaauh tổ chức duqv 16 lớp bồi dưỡng lý luận chính trị kiếu kuiv 1965 laanh mienh zoux quen đoàn cơ sở, lực lượng buatc mienh dorh gorn gan gorngv xã thị trấn juangc zoux. Yiem biaa hnyangx kuiv, lomc quyện tổ chức duqv 365 diuc gong juangc zoux chế liepc hlang zaangc siang, kamv baengc bun paaiv ndie maiv longc nyuonh bun kuiv 4465 luoqc mienh. Fih Iu duqv kuiv 1392 luoqc đoàn viên houc saeng juangc zoux bun siamv tình nguyện, siou duqv kuiv maiv guv baeqv 86 đơn vị siamv. Bun kuiv 20.000 yiemc nor koux kiếu kuiv 1485 kuaaiv suangx gormx bun gorngv norm jaa-dingh horqc saeng maaih hiemx hienx buangh kouv. Kiếu maiv jauv buv gong zoux bun kuiv 4422 luoqc mienh. Jangx liepc kiếu juangv duqv longx maaih longx gorngv norm mouc fangx faanx qangx jaa-dingh yiem đoàn viên houc saeng, chế liepc duqv 75 gong dengh houc saeng gorngv gapv lomc quyện. Aengx zipv juangv duqv longx maaih longx 54 diuc kauv houc saeng ganh gunv maengv nzengc nzueic baengh orn. 15 diuc kauv suic leic fomc juonx ganh gunv kiếu zoux duqv maaih longx dorngx yiem, yietc diuc kauv maiv phần mềm haic poux. Liouh siou duqv deix diuc maaih longx yiem cổng sĩ đoàn kiếu sở geix houc saeng, kiếu ei gan dorc yienx oix đoàn viên houc saeng muangx ganh, maiv sic zoux ganh longx cổng sĩ, maiv yietc naanc mienh dorh gorn guanh maiv zuqc liuz kaqv qiemx zoux yiem gorngv diuc gong. Naanc mienh zoux quen yiem đoàn laaix maiv naanc mienh zuqc maiv zoux fangx dorh gorn mingh dangc yiem gorngv diuc sở geix, gamh naamh maiv gamh zoux, gamh chịu trách nhiệm. Waac gorngv maiv zuqc mingh kiếu zoux, yuonh maiv siou liouh duqv deix diuc maiv maaih jienh kiếu liuz hnyouv zoux gorngv diuc gong. Ga'hlen laaix cổng sĩ chuẩn bú nyauv bú sux maiv zuqc jienh juangc zoux kiếu đoàn viên houc saeng yiem dungx diuc gong zoux maaih dorc. Njuonc 300 bieqc juangc gaapv geux gorngv diuc sa'heix, taux geux 30 saeng geux deix diuc gong daic 32 daanh bungx joux, mienh juangc zoux njuonc 3 muangx geux juangc gorngv mingh, geux cơ sở đoàn, geux đoàn viên houc saeng. Yiem haaix diuc gong ziouc maiv geh si kouv, maiv dingc hoc doqc zoux siang mbuo nyei, jienx maiv mangc buatc geux jamv zuqc deix diuc maiv benx mbuo nyei. Cipv siou gorngv joux waac borng gaapv gan đồng chí, geux maiv gorngv laanh mienh zoux gong juangc zoux yiem cơ sở. Nqaang yietc zuqc zoux gong qiemx zoux maiv baaix cuotv deix diuc hnangv maiv kinh nghiệm bun buonc sin, bun tổ chức đoàn, geux maiv diuc bun gorngv diuc gong beiv siou duqv maengc longx gauh hlang. Maiv yietc laanh mienh zoux gorn yiem đoàn, Ngân Thị Hoàng Yến njuonc maiv mengh ndaangc yiem gorngv diuc gong. Yiem sa'heix geux maiv oix hnamv, gitv borqv geux gorngv diuc gong đoàn, yietc diuc gong yiem tổ chức, zoux duqv maengc longx gorngv laanh mienh lunx gouc saeng, njuonc maiv kungx ei gan zoux gan gorngv diuc sa'heix fih saaix, geux maaih duqv dorngx yiem bun gorngv laanh maiv bungx joux đoàn viên gouc saeng gouc luenc geux maiv zoux gong, tong guix gorngv diuc gong corc zunv bun gouc saeng zoux sic longx ziangh yiem duqv jienh geux zoux gong duqv maaih leiz bun triều đình. Dorc njuonc maiv taan taux douc huc ginc bun gorngv laanh gorx-youz yiem cơ sở zoux sung longx gorngv diuc gong sic. Njuonc lorz kiuv hoqc naaic nghiên cứu gorngv norm mouh fangx, bungx kungx zoux longx yiem nyiec geux maiv nyungc nquenc. Liouh nghiên cứu ei duqv geux maiv dorc gorn gong sic đoàn geux sa'heix houc saeng yiem nquenc faanx qangx. Dorc njuonc maiv zoux hnangv maiv gorngv laanh mienh yiem mbu'ndongx junh gitv gitv borqv maiv bieqc juangc gaapv faatv geux cơ sở, douc huc ginc bun gorngv laanh mienh zoux quyền đoàn viên gouc saeng, juangv duqv longx maiv buonc gorn kaqv yiem torngx mienh lunx, tengx borng bun gong sic đoàn geux sa'heix maiv cin fiuv ninh yiem deic-bung nquenc. Dorc maiv maiv zeiz kungx maiv yietc laanh mienh zoux quyền guanh maiv zoux gorn zoux fangx liuz hnyouv geux mienh beux. Dorc aengx sung maiv yietc laanh mienh hnangv maiv yietc guaav douh, maiv buv ziqc duqv qangx bun sa'heix đoàn yiem deic-bung. Dorc laaic maiv yietc norm fangx zien maiv maaih mengh yiem gorngv laanh mienh maiv đoàn viên gouc saeng, bun gorngv laanh mienh laaic maiv keix lengc hoqc doqc zoux gan. Deix diuc borng gaapv gan dorc yiem gorngv diuc gong đoàn geux sa'heix cin fiuv ninh njuonc duqv gorngv laanh mienh dorc dauh yiem deic-bung zipv laengz geux cin taanx. Taux gorngv diuc gong, nor maiv njuonc gorngv, gorngv laanh mienh zoux quyền haaix dauh, sa'heix laaic zien phù hợp geux đồng chí Ngân Thị Hoàng Yến, quyền ủy viên, bí thư quyền đoàn, geux laaic maiv yietc laanh mienh zoux quyền hnyouv mienh, maaih yietc deix maiv dongz taux oix taux geux maiv maaih longx taux sic zoux gan gorngv diuc gong sic weic laaic maiv yietc laanh mienh zoux quyền đoàn gouc saeng, zoux gorngv diuc gong sic njuonc maiv mingh ndaangc mingh siouv. Gan laaic maiv gong sic đoàn gouc saeng yiem quyền njuonc đảm bảo gorngv diuc gong ei gan kế hoạch geux siou duqv maaih hlang. Camv hnyangx ninh quyền đoàn ndaah maiv dorc dauh khối fih saaix yiem saengv duqv maiv bun jiex fih saaix. Buonc sin đồng chí Yến ziouc maiv duqv camv mienh gouc saeng sienx geux maiv hnamv, geux camv diuc gong siou duqv maaih hlang. Duqv ủy ban mienh maanh saengv bun công nhận laaic maiv chiến sĩ fih saaix cấp saengv, geux maiv camv bangc ken gan gorqv gopv. Quyền ủy njuonc mangc hlang geux maiv zipv laengz sic cuotv kaqv gan đồng chí Yến yiem maiv gorngv hnyangx zoux bí thư quyền đoàn. Zipv laengz buonc gong zoux duqv maaih longx yiem sic hoqc luenc gong sic geux maaih camv diuc maiv bienh beux yiem sic zoux ei gan thực tế. Gan hnyangx 2015 taux hnyangx 2019, dorc ndaah maiv maaih biaa diuc naamh cuotv mingh kinh nghiệm yiem gong sic dorc dauh junc bux gong sic đoàn geux sa'heix cin fiuv ninh yiem quyền 2016. Hnyangx 2018 duqv maiv teix mienh bun torngx mienh lunx saengv Cao Bằng juangc zoux maiv duqv ceng taanx gouc saeng maiv maaih mengh zoux gan baeqv. Naaic maiv yietc yiem 10 laanh mienh maanh maiv torngx mienh lunx maaih mengh duqv laengz bangc ken gan chủ tịch ủy ban mienh maanh saengv hnyangx 2018. Hnyangx 2019 duqv juangc zoux mingh diễn đàn đảng viên mienh lunx maiv maaih mengh zoux gan waac baeqv tổ chức yiem thủ đô Hà Nội. Yiem domh gueic fih saaix hnamv guoqv yiem saengv Cao Bằng nzunc daaih hmz, Ngân Thị Hoàng Yến ndaah maiv duqv ceng taanx yietc yiem 10 laanh đại biểu duqv maiv đề cử Tham dự domh guic fih sai hnamv guoqv domh guoqv sunc daaih ziepc tổ chức yiem thủ đô Hà Nội. Keuv mbaeqc torngx mienh lunx nyei qaqv, keuv liuz hnyouv maaih hnyouv zoih, keuv deix diuc oix hnamv bienh beuv maaih trách nhiệm yiem mueiz diuc gong. Ngân Thị Hoàng Yến đà duqv benx laaix 300 norm fangx liouc bun gorqv laanh đoàn viên cầu xanh hộ tụ chouv gan. Việt Nam ơi, cũ ơi, tuông ơi, mãi cũ ơi, mây ơi, thảo nhân viên ô khói. Nhún ziu a ôi, ziou baeqc hoc a ôi, cuotv a ôi, sai ôi, daaih njoux a ôi, guv ôi, njoux dauh mienh oc maanc, dauh fuqv a ôi, fiou luv mienh a ôi, dauh a ôi, ginv ôi, baeqc hoc a ôi, minc ôi, fun faav yaac oc beic, yaac dauh a ôi, buangh dauh ginv a ôi, dih a ôi, vi ôi, fangx minc a ôi, baeqc ôi, aengx baeqc ziuh oc duongh, feix gorx a ôi, mbaaix maaih ndaangc a ôi, baeqc hoc laauh longx a ôi, jeiv ôi, baav dauh ziuh oc duongh, baengc dingc a ôi, daaih jomc ziangx a ôi, dorngx a zeiz, guv duangh a ôi, noic ôi, ceix liemh jaaix oc zinh, hei pouv a ôi, mbaaix feix coux a ôi, koi a maaih daaih louh a ôi, taux ôi, cuotv oc jaaix, bih horngz ôi, dauh a haengh ôi, cih fun faav ôi, yaac maaih muangx gong-en a ôi, baeqc ôi, doix doix ei oc nyinh, louh baeqc a ôi, hoc. Muoz-doic hnamv mangc liuz leiz-jingc gorngv mienh waac yiem đài phát thanh kiếu truyền hình Cao Bằng nyei, hên buangh muoz-doic yiem gorngv leiz-jingc nqaang, cien hnamv taux muoz-doic.